Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkit Di Napalabas. Anya na ko na yung amang. Lydia, nalawag tinangig mo. Gabot na tayo ti inayo, kad may sa akong nga balo. Kita ka sa pulak. Dito ka po na waping, dita. Mangalak ti may kadua nga inayo. Iso nga po nang agsingsingpat kayo. Kad no saan kayo agsingsingpat, kad saan nyo nga kasinurutan, ti may kaduwang asawa. Napimpinslaingin do, bumukod kayo. Ano ti kayo sa mga ti bumukod ng ipagbagayo? Amang? Datay lumasin kayo. Saan kayo magkindad na kada kami? Pinagbaling may kaduwang asawa. No? Kasan nung ti pa nagbiyak mi? Kit malula yung titawan ko. Siyang pailaeng. Ilintot ni Manong manong na. Pitupat kami nga kakapsat sa ni Adi nga burdek. Manulang abulan na. Idita natahin ni Nanang, ni Inang. Siya akong tinagbaling nga panakainana, panakinada. Sakit pag-iasawa sa ilasin na kami. Apay, kita damot pagripakin nyo nga mukhang makuha ka na kami. Nawawanin ta dopeng asao. Basta, gusto ito di desisyon ko. No diyo kayat, nga magkiasawa, kat diyo kayat, iti makikooperar, iti may kaduang inayo, nasaysayat lang niyo, bumukod kayo. Kaya, makaamu kayo, iti biyagyo. Nagsakit nga panunutin dayta manunemi nga desisyon ti may sa nga ama, nga baybayan na ti upat nga anak, nga do sila yung titawen ti inaw na, katsyak, katsyam, may kadwa, sa duwang adjek manunemi. Imawan din naramidan mi agsipod ta, kasta nga rog tinapasamak, kinay kayat min idilimasin, nang ipadagder ti bugod mi nga abong-abong dito'y apayaw, kat naguma kami, kan konforme dita ti babalim mi nga aramidan tapnog biag kamlain nga kakapsat. Tadamaten bukod nga pamilya ti amami. Idi sa anak pa nga nagsardeng nga nagbasa, manugnemi, awawir ko digiti adik nga mapanitis eskwela. Kat kapoy iti daytoy, nagpatinggak lang iti grade 3. Kalbasan deta, manugnemi kasla kanya-kanyan ti biyag mi nga kakapsat. Makaamon ti Apo Diyos kada kami. Tapno laeng nga umangis kami kat umangis kami. Tapno laeng agbiag kami kat masapul. Nga isaapul mi tingiwat mi tapno adda kanan mi. Gabi dito nga rigat manugnemi nga nagpasarak dito apayaw 17 titawen ko idita makiasawa. Ada dumanan nga rigat tinagpasaran idiandan asawak manugnemi tati asawak na pamit nagtrabaho ti adayo iti Kanluban Laguna. Nabati ka mga gina. Hindi agawid, saan ko nga pinalubusan pa ngay madayo, nagpursigi kami nga dua. Dito apayaw, agigang adda idin, 7 nga anak ko mano. Nagasimbat ngamin, marigri kat kamlang aroten, agarakak pa lang iti ado. Apa kami nakastoy. Gabot ti kinaribok ini dito apayaw manunemi na panunutan mi nga kabagyak dito sa Nuan Pasukin, Ilocos Norte, ket imay kam dito Ilocos. Ket dito Ilocos, impas ngay ko iti may kawalo ken may ikasyam nga anak ko. Nagpatingga akong ti siyam man, abig 9, alagi 9. Siyam nga anak, iti marigrigat, grade 3, nagpatinggak. Grade 4, ti asawak, manungnemi. 8 nga lalaki, kadya inudi, kakaisu na lang nga babae. Aging naidakdak kami manungnemi dito'y Barangay 37, Kalayab, Lawag City.
Simurot kami iti asawak, iti barracks, digiti obreros, iti Port Ilocandia, ta isuna ket may sa agardinera. Ket gabota, maditi mailalaok manong nemi ka dagiti obreros. Inggali ka gumiti asawak manong nemi nga nadaan, iti kabukbukudan nga abong-abong. Iti mismo manong nemi nga igid ti baybay, nang ipatakder kami iti abong-abong. One, conforme di tati babaling ko nga itulong kas sa ina, di kita anak ko. Manong nemi, mapanag makigapas, dito'y barangay mi, iti mangato, iti apaya ko nakuma, kabaring, dumapay kabangibang nga barangay, dapat padasa may pati na nakigapas sa diyabaras besding rasman. Di trabaho pa iti asawa kidi numalpas ti panaggardenan wano trabaho na iti port manong nemi mapanagsayot wano agabugi. Wen, nugasta nga panagbubugi di bangus adri kada ko natin nga agsayot agbugi. Aging ka nga dinteng di sa nga panubok di panagbiag mi manong nemi iti 1999 di bagyo nga uring. Timproak, dinuprak manong nemi ti bagyo, adda kami ti igid ti baybay, na angin, sakit abong-abong, ti abong-abong mi siyempre, intayab na ti bubungan. Nagikikis kami nga nagpapaarayat manong nemi, katengaan ti bagyo, nga pinanawan mi ti abong-abong nga awanin, intayab nga ruden ti bagyo. Nabasbasa kami, ken na gaburan ti darat, dagiti arwaten, dagiti gamit mi. Na-inter kami nga nagtataray, manong nemi nga nagkikibin, ni tatang tim mo na, ti asawak tim mo na, manong nemi, ket siyak, iti adda ti udi, bali nagtatingaan mi digiti siyam nga anak. Nakapimpiman, nakakaasi, manong nemi nga pamilya. Ngayon di malpas ti bagyo, manong nemi, siyempre, kalpasan ti bagyo. Dumteng mata, ti panagbalbaliw, nga itataod, di init, tapdumangted ti barungan namnama. Ngayon sam latamat nga mebus, di ti panubok. Ngayon masapul nga saan kami nga sumuko ti asawak, no di kitagpursigi kami. Ada idi kita anak ko nga madamang agagugas ti kardero, iti pilpilaw ti igid ti baybay, iti makakita kami ti grupo, di kiti mamadring agpaspasyar iti igid ti baybay. Wan, kinasarita di kiti mamadre, di kita anak ko, nga imay dahil ito'y numo nga abong-abong mi manong. Kat namon da, manong nemi ti kasasaad mi piman, nakanumnumo a kasasaad mi. Namon mi, adi kiti mamadre, kat kaming that Italian congregation, kaya da kumbento da, ijay Vintar, isuda kat kaming iti Daughters and Divine Chill, itan, adda pa'y community da, iti sango, iti St. Joseph Paris dito Lawag, Madre Nazarena, Damos Vintar Road, Lawag, ken Nabutas Lawag. Nakita ni kiti mamadre, ti kastoy kakasad mi, kat isuda, iti naramat ni Apo Diyos, nga nang ted kada kami tinamnama, tap nagpursigi kami, nga saan kaming umubit ka ni Apo Diyos, nadikat kanayon kami nagkarkararag, saan na kami nga baybayan ni Apo Diyos, umurami nga tulungan ti bagimi, kung ada, aramidem ti amin nakabaylam para iti bagim, ket ni Apo Diyos, timang puno, no anyaman di kiti pagkurkurangam. Digito nga mamadre, kitisudan ti mangmangted kada kami ti bagas, delata, lupot, kanda dumapay, nga kasapulan mi. Nga nayon, no anyaman di kiti pagkurkurangan mi, nga tigden iti asawak. Kaya dito'y payan manong naming karida. Kaya sudat baka mo namang tulong ka na kita anak mi, para iti panagbasa da. Tingkay nangigaan pagayam ket sumagmunalay nga pasat ti pagkasalitaan ni Lydia ini barangay 307 Kalayab, Lawag City nga
Dito iti maudi ngayon tayo pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the third week iti bulan ti bulan ti Agosto. Mano, papagayam mi. Yan. Ket yung kay tumingan ti pakabuklan na. Into na alas 12:30 aging ganat alas 2. Iti programa ti nga lagip ti napalabas iti the Action Radio TCJC Lawag. Isod ka po na papagayam nga iyawis mi. Iti kang kanayon nyo panagdengeg iti lagip ti napalabas. Iti TCJC. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentencedor Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka di Reynaldo Rey Fiesta iti Honolulu, Hawaii, papagayam. Amang mangted kada kita kakadakkel a premyo. Dumadama kita nga buya paki-like, paki-share. Kaya saan kayo pa yung nakapag-follow iti page ni Paring Ray, ng Ray Fiesta Sentencedor Award. Paki-follow, please. Kaya kasama tayo no may upload dito yung video iti YouTube channel ni Paring Ray. Iti Reynaldo Rey Fiesta Sentencedor Award YouTube channel. Paki-like, paki-share, ken ag-subscribe kayo kuma no saan kayo pa nga nakapag-subscribe. Papagaya mo. Okay ba? Alawan lang, kahit ko lang ipalagip dagiti agur-oray nga adu nga premyo, tatakila premyo. Iti programa tayo nga lagip tinapalabas, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentencedor Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Grand winner, umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Kan may isang special award, umawat iti 5,000 pesos. Sanya balat sa bulin nyo? Baka adda ka itang agbuibuya. Kita adaan ka iti true to life success story. Nga idikit marigrigat kayo aging gabi maknang kayo. Kasi lalo iti pakasalitaan ni Lydia. Ato trigat da, di pala apayaw. Kita manong anak, di apayawan. Rigad da ya. Sa di may dito Ilocos, dito Lawag. Kasgas di nga, ato trigat da. Imbaga da timbulong nga dakawadang congregation. Ngim, hampal imanay. Han ka mangnamnama ti tulong iti padam nga tao, no di ka talagang agpursigi ka. No mangnamnama ka lang ti tulong, hangumanay deta nga tulong. Masapul nga trabaho ka, matulungan ka. Sikat umuna nga agpursigi. Katanyawan ti pagkurkurangan na, isudat mang ted. Kasi ti saon ni Apo Diyos. Ya, aramidem ti amin nakabaylam, para ken ka. Katanyaman ti pagkurkurangan na, siyak ti mang puno. Do your best, and I will do the rest. Yan. Di ba? Do your best, and I will do the rest. Dati sa ni Apo Diyos, at sabi ko nga, dati tayo may mula ti panunod tayo. Yeah. Into no madamdama, into no 12:30, nakto i-share ti program at nga lagi ito na palabas dito page ni Paring Ray, tap no mangyayumat lang nga kompleto ti pagkasalitaan ni Lydia. Iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. May kanay mga pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the third week iti bulan ti Agosto. Di manong yung anemi na ito, Nemi Ruiz, kan thank you kada kita amin agbibuya, kaya kita ag-share, aglalike, kaya nag-comment. Salamat po. May nagananda kay manunsaan. Okay, aging gana, iti sabadi nga video.